Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, мына пу кӧрігні мин ӱнетін пасчам хакас тілінең чоохтасчатхан іҷе-пабаларға паза аға-ууҷаларға. Фейсбукта, интернетте кӧп чирде хай пірее кізілер паладаңар чоох парча, хакас тілдеңер паза паладаңар. Чоох аннаңар полар. Ноға палалар паза піс хакас тілінең чоохтаспинчабыс? Я, палалар ноға чоохтаспинчалар хакас тілінең? Сынап чоохтаза, мин сағынчам, полған кізі аны оңарча, оңарча, мағат оңарча. Хакас тілі ол иң пурнада іҷе-пабадаң, школадаң нимес. Я, пістің ам Фейсбукта пар анда хакас тілінең чоохтасчабыс, тілбіресчебіс, куктанысчабыс теен андағ ниме. Я, анда чоох парча хакас тілінің учебниктерінеңер. И прайзы ноға-да санапчалар, хакас тілінің учебниктері хомай иділіг, и оларның ӱгредігі чарабас паланы, я, и анда кӧп нимелер. Сынында чоохтаза, ам учебниктеңер кӧмес, я, мындағ орыстап чоохтаза мат, идеальный идеязы, я, матлама хандыра иділіг, ӱгредігліг хайдағ даа нимелер хаҷан даа чох полар. Ол полбинча чуртаста андағ ниме. И кем сағынча, хайдағ даа мындағ идеальный учебник полар, хайдағ даа ӱгредігліг кинде, андағ кинде чох полар. Ноға чох полар андағ кинде, хаҷан даа чох полар. Хайдағ даа гений, мындағ хыйға кізі итсін, ол чох полар пір ле сылтағнаң. Хайдағ даа кізі, хайдағ даа ниме кӧңніне кірче, улуғ ниме кӧңніне кірбинче. И кізілер аймах пасха. Аннаңар прайзына килістіре, прайзына хандыра кинде чох полар. Андағ ниме чох полча чуртаста. Ол иң пастағызы, анаң ікінҷізі ӱгретчілердеңер. Сах андағ ох, хандыра матлама ӱгретчілер прайзына хаҷан даа чох полар. Чоғыл андағ ниме чуртаста. Аннаңар сахтирға идеальный учебникті, хайди орыстап чоохтаза, ол идеальный учитель орыстап чоохтаза, я, мындағ хандыра ӱгретчіні, хандыра киндені сахтабаңар. Чох полар ол андағ ниме. Килістіре сірерге кізіні таап аларға кирек, ӱгретчіні. Хайдағ ӱгретчі сірерге килістіре. Алай хайдағ ӱгретчі палаа килістіре. Андағ кізіні табарға кирек ӱнетін, я. Кем-де килістіре нимес. Хайдағ кинде килістіре, андағ киндені табарға кирек, таап аларға. Че хайдағ даа кинде дее пар информация. Ол информацияны орта тузаланарға кирек. Амды тілдеңер. Хайдағ даа полза прайзы пілче, пала хакас тілін пілбинчеткені, ол сынап чоохтаза, школаның алай олған садтарының проблемазы нимес ол. Ол іҷе-пабаларының проблемазы. Ол проблема. Тіл пілбинчеткені. Ноға? Пір саринаң, іҷе-пабалар ноға ӱгретпинчелер палаларын хакас тіліне? Ӱгретпееннер СССР-да. СССР-да ӱгретпееннер аймах пасха сылтағларнаң. Ну, пірділі хакас тілліг, я, кізі орыс тілін пілбин, матлама мағат тоғыс таап аларға андағ кізі сидік полған. Аннаңар кӧбізі іҷе-пабалар кӱстенчеңнер палаларын ӱгредіп аларға орыс тіліне. Тоғыс полар, я, анда чалахчазы полар, и карьера, прай ниме полар. Пӱӱнгі чуртас алыс парды. Саңай пасха кидер алыс парды, туғыр алыс парды. Пӱӱн пір ле тілліг кізі, хайдағ даа килкім тілліг ползын ол. Англия тілін пілчеткен кізі ползын, хыдат тілін, я. Ол амды кинек кізі, читіре нимес кізі. Ноға? Пӱӱнгі туста прай чир ӱстӱндегі чоннар пілчелер пизер тілдең. Ну, хыйға чоннар тибіс. Пизер тілдең пілчелер. Чоннар даа мин чоохтапчам. Алҷа кізілер нимес. Европада чоннар ікілер-ӱзер кізілер тілінең чоохтасчалар. Піске ол ам ситуация читті, Хакасиязар. Читті хайдағ оңдайнаң? Интернет хоостыра. Интернет хоостыра килген, даа прайзы оңарчалар, я, тіллер ӱгренерге кирек. Тіллерні ӱнетін ӱгренерге кирек. Ам кӧріңер, ноо ниме пу, ноо ниме піске пол парды, тӱс парды, пу іҷе-пабаларға. Хакас тіліне ӱгрет полбаан іҷе-пабаларға ол проблема пӱӱнгі туста, ноға, а олар постары пілбинчелер, хайди палаларын ам ӱгредерге хакас тіліне, хакас тілі нимес, хайди паланы ӱгредіп аларға пір саңай пис тілге. Изер бе, пір саңай ба, хайди. Тіл ол кізінің иң матлама тӧстігліг оңдайы. Прай ниме тілге одырча. Пір тілліг кізі ырах пар полбас. Орыс тілін пілер, англия тілін пілбин, ну, уже, я, карьераның анаң андар пӧзік полча ікінҷілесте. Хыдат тілін пілбезер, карьераның, кемнің бизнесінең айғасча, парыс кирегінең, я, чир ӱстӱндегі матлама толдыра оңдайлығ бизнес пӱдір полча ікінҷілесте. Тіллерні пілерге кирек хайди даа. Пис тіл, ол олаңай кізі, прай кізі пілерге кирек пизер тілдең. Прай Хакасиядағы чон, улус, Хакасияда чуртапчатхан улус, мин тіпчем, я, хакастар ла нимес, Пілерге кирек тӧрт-пис тіл. Олаңай ситуация поларға кирек. Прайзы пілерге кирек ол син. А піс хахапчабыс, кізі ӱс тіл, пис тіл пілче, я. Аннаңар іҷе-пабаларға ну ниме дее кирек. Ам ӱгренерге кирек пусха. Школаға ізенмеске, школада андағ методика чоғыл паланы пис тілге ӱгредерге. Хайзы хыйға директорлар итчелер ол нимені, че прайзы аны итпестер. Министерство образования пістің хазнада ол хаҷан даа аар тоғынчатхан ниме, аны тибіредіп, я, чӧргізіг олар ниме. Харын гимназияда, Ағбандағы пістің хакас гимназияда пис тілге ӱгретчелер, аймах пасха оңдайнаң. Ікі-ӱс тілге, пис тілге анда пар. Мин пілчем, пис тілге ӱгренҷең оңдай пар. Че сылтағ, кирек пе ол прайзына, алай прай палалар кирек пе ӱгренерге пис тілін? Прай палалар ӱгренерге кирек пис тіл, прайзы. Хайди анзы, ікінҷі сурығ, хайди пис тілні пір саңай ӱгренерге, алай изер, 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 я. Че пис тілні ӱгренерге кирек прайзы. Аны ам сизінерге киректер іҷе-пабалар. Хайди пис тілге ӱгредерге? А пурнада іҷе-пабалар постары одырыбызарға киректер тіл ӱгренерге. Кем кӧзідімге алза хакас тілін пілче чоохтанарға, че пілбинче пазарға, ӱгреніңер пазарға. Кем пілче пазарға хакас тілін чоохтанарға, я, мағат пасча, мағат чоохтанча, я, ӱгреніңер статьялар пазарға, хакас тілін блогтар идерге. Ӱгренерге кирек сыбыра. Кем хакас тілін блогтар ит полча, ну, андағ ӱгретчілерді мин сағын пілбинчем, я, ӱгреніңер кибелістер пазарға. Анаң андар чоохтар пазарға. Ӱгреніңер тӧреглер идерге хакас тілін. Ӱгренҷең ниме хаҷан даа пар. Аннаңар ӱгренерге кирек. Ноға ӱгренерге кирек іҷе-пабаларға? Ну, піреелер сағынчалар: вот мин 60 часха чит пардым, минің мизім урап парды, я. Кӧзіт пирерге кирек палаларға, 60 даа часха чит парған кізі ӱгренҷең оңдайлығ. Ол сағысты кӧзіт пирерге кирек. Пала, кічіг пала кӧр сыхса, о, ууҷа анда хайдағ-да тіллерде ӱгренче, пазарға ӱгренче. Ноға ууҷа ӱгренче, а мин дее ӱгрен кӧрем. Пала хаҷан даа кӧксе. Че піс, іҷе-абалар, іҷе-пабалар ӱгренминчебіс, пала идӧк ӱгренмес, ол кӧрбес, кӧрбинче ол аны. И хаҷан сірер паланы тіпчезер: «Палам, ӱгрен хакас тілін», а постарың чоохтанминчазар, сірер аны ӱгрет полбассар, ну, сірер чоохтанминчазар постарың аны. Иб аразында чоохтанминчазар. Ӱгрет полбассар сірерні, школада ӱгрет полбассар аны. Сірер постарың кӧзітпинчезер, хайди сірер постарың ӱгренчезер. Сірернің иб аразында ол культура чоғыл. Тіл ӱгренҷең культура чоғыл, я. Ну, культура чох чирде и тіл чоғыл, и хакас тілі чоғыл анда. Хакас тілі пілбинчеткені ол іҷе-пабаларның пӱӱнгі, ол иң мындағ сидік сурии. Іҷе-пабалар, ӱгреніңер постарың тіллерні иң пурнада. Пазох чоохтапчам хайди, хакас тілін кем пілбинче пазарға, ӱгреніңер пазарға. Чоохтанарға пілчезер, а пазарға пілбинчезер, ӱгреніңер грамматиканы. Пар грамматика хакас тілінің. Кирек полза, мин дее ӱгредем, я. Пазыңар, мин ӱгредем сірерні хайди орта пазарға. Кем пілче орта пазарға хакас тілінең, я, че пархалар чоохтанминча, я, чоохтанча, пасча хакас тілін, я, ӱгреніңер анда даа статьялар пазарға газетаға, блогтарға, интернеттерде, пазарға ӱгреніңер алғым ни. Я. Ағаа пазох ӱгреніп аларға чарир, я. Мин ӱгретчем хакас тілін блогтар идерге. Блогтар. Кирек полза, курстар азарым. Ну, арса сірер научный статьяларын пас полчазар, ну, мында уже хандыр матлы, мында тимнігліг ӱгретчезер, я. Ну, а сірер кибелістіг роман пас полчазар ба, чох па? Ӧсчең ниме хаҷан даа пар. Ну, кізі пір кибелістіг роман пас салды, о, пір кибелістіг роман пас салды. Ну, а оны пас поларзар ба? Анаң андар ӱгренче парох. Я. Ӱгренҷең ниме хаҷан даа ол тоозылбинча. Аннаңар хакас тіліне сыбыра ӱгренерге кирек прайзы. Палалар ла нимес школада, хайди мин сағынчам, прайзы ӱгренерге кирек хакас тіліне. Мин дее ӱгрен парчам хакас тілін. Мин ӱгрен парчам хакас тілін. Ам даа ӱгренчем. Че сірернең хада Сибдей Том полған, мин ахландым, конечно, пілістіг, я. Но мин санапчам піди, іҷе-пабалар, хаҷан, кӧріңер, пір ниме, иң соона, я. Хаҷан хайдағ-да іҷе-паба чоңнанчатса, вот минің палам анда ӱгрен полбинча, хайдағ анда сидік учебниктер ит салғаннар, я. Ну, уже пурун тастаңар ол сірернің косяктарың постарыңның, я. А сірер паланы тимнеп салбазар постарың школаға. Ол чоохтан полбинча, килген иностранец чіли, я, и хайран паланы, хайран ол паланы иреелеп парчазар ам сірер. И сірер ағаа негатив ит пирезер хакас тілінең хоостыра. Ноға сірер постарың ӱгренминчезер хакас тілін. Ӱгренминчезер постарың. Чоохтанарға ӱгренминчезер. Ӱгренминчезер чоохтазарға, ӱгренминчезер ағаа. Ӱгредерге ӱгренминчезер. Кӧп ниме сірер ӱгренминчезер постарың. А хайди постарың ӱгренминчезер, сірер паланы ӱгрен поларзар. Хайди даа кӧрімніг нимеге ӱгрет полбассар. Нахланған Сибдей Том.